Yega pone Richard Radio, yega pone Richard Radio, yega pone Richard Radio, pa bo chisquea tamo bebo. Si bo ta sinti balafe, bon tin no de haci mas. Mega bo con radio grandi y pone pafo di cas. Yega pone Richard Radio, yega pone Richard Radio. Hala pega con nos flow, yega pone Richard Radio. Ey yo wara wara wapu boso stay tuned na Cool FM 98.9 pasobra e canal ki ta on fire. Pasa esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Zo, bontari, bontari, un bes mas. Natureza que acaba de sintonizar también. Nos ta klaar pa duna bo artist highlight de siman kinan anto. E ku nos a reintroducí e segmento kinan siman pasá. Siman pasá tabata ku DJ Tiesto. Nos a pasa riba tour. Pero tour, pero tour. Uh, su hitnan uh, pa lo cual te bira artista kinan tambe DJ Tiesto. Y aki nos a introducí un, un party nobo den segmento kinan tambe. Ta bisa ta bira tambe que nos a entrevista y nos sin uh, spotlight, de highlight riba lo cual te bira nos artista na local tambe. Nos primer artista local nos sin así que tambe J-Ralph Music. Mi tiene junto con mi, mi tiene junto con mi uh, J-Ralph Music, nos conversa con él también. Uh, pa tur esnan ku ya skucha di djele, um, uh, de varios biaha riba tambe, kereme, kereme. Nos kuminsá na kombersá ku ne tambe we tardi J-Rock Music, kom bai gaya. Bon, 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 bon. Danki. Kom bai, kom bai, kom bai, bro. Kon kos da, mi ruman? Kon kos da? Tu kos ta bon? Tu kos ta suave? Nos basta bon, danki Dios. Dus, tu kos ta bayendo bon. Dus, nada di keha. Nada di keha, nada di keha. Ban kuminsá asina aki, eh, J-Ralph Music. Um, uh, mi ta imaginá esei no ta bo nòmber mes. No. Kon bo nòmber mes ta, ruman? Mi nòmber mes mes ta Jefferson Ralph Clergy. Dus, J9 dan mi masaka J Ralph paso. Ba, ba mane mezcla con de otro. Sí, dus, ah, si bo topa mi riba kaya, bo por yama mi Jeff of Ralph of J Ralph mes, pero toch Okay. wel, al final di dia ta keda parti di mi nòmber ku a bira e nòmber artístiko. Excelente, excelente. J Ralph, eh, J Ralph Jefferson. Eh, con, con, como que nos conversado? eh? Porque nos conversado como J Ralph, como Jefferson? Well, ah, tu camina bo topa mi, bo ta topa mi como Jefferson. Tremendo. J Ralph ta E parte muziek, artístico. E parte artístico. Tremendo. Jefferson, ban, ban comienza así aquí. Um, uh, tu eres ku ta wak nombre J Ralph Music. Uh, ta conocebo como cantante, pero bo ta haci hopi mas que sí. Dus, ah, pa esnan ku konosé mi komo Jefferson, bo konosé mi manera músiko, dus mas tantu. Eka! Mas tantu konosé mi komo músiko promé, dus kanta ta algo m'a recently pick up, dus letterlijk un aña pasá. Ok. I ya, besides ah, toka, ah, kanta, mi ta produsí, mi ta audio engineer i mi ta hasi graphic design tambe. Tremendo. Dus basicamente bo tin varios um, e partinan di arte bo ta combina pa la cual ta bira bo day to day eh, jobs, vamos a decir aquí. Sí. Tremendo, tremendo, tremendo. Pa lo cual ta bira e a party of e nomber Gerald Music, bo acaba di menciona mas o menos ku bo a a mezcla tur lo cual ku ta party di bo nomber den otro. Pero kon ba bin na e nomber nan? Dus uh, E nomber J-Ralph Music. Ah, di ora mi kuminsá mi tabata buskando un nomber, ma ni promé mes mi a disidí di saka mi mes as an artist. Mi tabata buskando un nomber komo un producer, engineer, dus ma mi a kuminsá ku mi nomber mes mes. Dus at the end of the day mi a realize ka, ey, mi nomber ta muchu largu, dus pa bai pa mi bai post tur kaminda, ey, e kantika ta wòrdu produce dor di Jefferson Ralph, mi ta manda, no. Dus, ma koe e promé letter di mi nomber, dus, i mi, do, mi di dos nomber ku ta Ralph, i ma pega nan huntu, dus asina nase J. Ralph. Asina nase J. Ralph. E muziek part ta djis kon, spel, ta djis tei pa bisa ku mi ta hasi muziek. Ku kuantu aña bo kuminsá den interes pa lokual ta músika? For as long as I remember, desde chikito, desde chikito, mi kuminsá ku interes pa músika. Ah, pensan ku no sa, dus mi no, mi no, mi ta un hoben ku a, no a nase na Aruba, mm -hmm. pero ma ma crece ki na, ma, ma bin ki na ku Jesum, Jesum bayendo Jesus aña, dus okay. ah, desde tempo mi tata chikito, mi mayornan semper tata na Aruba. Dus nan ta kumpra instrument manda pa mi, dus na Haiti, dus m'a kibra basta aparato den buskando ki ta pone nan zona. I desde chikito muziek semper ta un parti di mi persona, ken mi ta, dus e ta un parti di mi famia tambe, pasobra hopi di mi famia nan ta of sea kantante of músiko, dus I esei ta algo ku ma mi no sa kon pa explain, dus e ta algo pa mi ku mi ta en normal, pasobra desde chikito mi ta hasiel. E ta algo ku ta komo flow. Sí. No, no, tremendo. E ta bon ku bo ta menshoná tambe ku den e parti kinan tambe ku e ta e ta algo ku ta bin di di famia. Hopi biaha ora ku e e famia ta musikalmente bezig, e ta more likely pa bo sa e as the the generation grows tambe ku hey interes ta keda wek up tambe pa pa lokual ta músika. Sí. Tremendo, tremendo. Den e caso kinan tambe, bo a menciona cu musica cuminsa, pa cuminsa prome como musico. Dus cantante no tabata on the table e tempo na ya. No, e no ta, mi ni tabata kier a canta pa nadi mundo. Mi sa bo, eerlijk, eerlijk, mi nunca no kier a canta pa nadi mundo. Dus, mas tanto m'a toca, m'a bai les, ora m'a bin Aruba, m'a cuminsa bai les na Casa di Cultura, y esey a a grow mi mi persona, mi talento tambe. Dus, no solamente talento ta importante pa tin, pero e knowledge behind the talent ta hopi mas importante. Tok cuerpo so, e ta siña bo like, hey, I'm doing this, this is my talent, pero e ta explain locual bo ta haci. Dus cu, y ma I had like two wonderful teachers, dus ku ta Carlos Bislip, Johnny Cruz, dus anan a yuda mi masha hopi mes. I esun ku a actually pone mi toka piano, ek inspire mi pa bai toka piano, ya, ta un amigo di mi ku yama Yoli Jean-Baptiste. Dus desde chikito, ora mi tata na Aruba, mi tata bai hendo church, mi ta still go to church te ainda. Dus mi tata toka drum mas tanto i El a cuminsa pone mi toca piano, aunque mi no tata kier. Pa, eh. Pa nada. Pa Porque era nada. músico Mi djis kier a toca drums. So. Ok. Dus, mas y mas e ta pone mi toca, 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 toca. Mi ta corda un dia el a bisa mi, ey, bo sa si abo bay les, bo tuma esaki, bo lo ta un bon musico. Dus, y esaki ta locual a duna mi e push pa actually lanta dicidi, bo sa, Ey, si un hende ta wak algo den bo y abo no ta wak ainda, dus probably Algo there's tin. something. Exactamente, algo tin. Algo tin, dus. Algo tin na. Y mi ta hopi grateful tambe ku mi wowo a habri den e tempo nee, ku mi a bisa, ey, si tur hende ta bisa mi mesun kos of ta pushando mi den un richting, dan mane, ey, I see something like, mi ta mane, Dikon mi mes no por wak esaki di mi mes. Dus I started, yeah, ma kuminsa dedika un tiki mas tempo. Ah, kuminsa toka mas, kuminsa anda ku mas otro músiko, siña Otro mas, músikonan, ja, ja. mas style, mas kos nobo. I eventually, m'a disidí bai Kas di Kultura i einan m'a kuminsá mas tantu jumpstart e parti di music career mas tantu. Tremendo, tremendo. Great, great. Se ta hopi bon mes pa por sa e partinan tambe di bo. Ban kuminsá ku bo promé kanshon we tardi. Nos tin tres kanshon di e tantonan ku bo tin saká pa lokual ta bira bo album i tambe bo recent releases. Nos ta kuminsá ku Vibe. Vibe huntu ku Ori. Sí. Un di bo kanshonnan. Laga nos lòsje tambe di biaha ki rato nos bin bèk tambe. Mirando nos tin asina tanto pa konta di bo tambe komo artista hóben. I tur lokual ku bo ta hasi. Pero promé ke esei laga mi nabe. Mester kita Vibe. J-Rock Music hunto ku Ori Vibe Awetari. J-Rock Music and Ori Man. Dushi si nos por a bai back, si nos por a draai back. Si nos por a bai back, si nos por a bai back, si nos por a draai back, si nos por a draai back. Bo tin e vibe, baby, no cambia nada. Bo tin e style, mami, no cambia nada. Bo tin e vibe, baby, no cambia nada. Bo tin e style, mami, no cambia nada. La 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 la, get un body. Bonito muye color chocolate. Yena bo culo, pone bo hari. wak bo story, bo no ta worry ku nada. Mi ke bo keda ku mi, pone corazon bati, suncha bo henter anochi, pone bo den mi skochi. Eddie e ke reggaeton, sin te pone mi trae el bon. Duna bo baby tu bo razon, na bo corazon, na bo corazon. Yeah, yeah. Dushi si nos por a bai back, si nos por a draai back. Si nos por a bai back, si nos por a bai back, si nos por a draai back, si nos por a draai back. Bo tin e vibe, baby, no cambia nada. Bo tin e style, mami, no cambia nada. Bo tin e vibe, baby, no cambia nada. Bo tin e style, mami, no cambia nada. Bo ta mi mucha bunita, color chocolate. Tur ora bay mi mester pensa riba bo. No tin masha pa mi bisa, mi ke bo ta aki. P'esei mi ke p'e tempu bira bek awo. Paso mi ta so, pensando riba bo so. Hey, si nos lo por a bai bek, bai, bai, bai bek. Lo mi bolbe scohe bo Dushi si amor. nos por a bai bek, si nos por a draai bek. Si nos por a bai bek, si nos por a bai bek, si nos por a draai bek. Si nos por a draai bek. Bo tin e vibe, baby, no cambia nada. Bo tin e style, mami, no cambia nada. Bo tin e vibe, baby, no cambia nada. Bo tin e style, mami, no cambia nada. Dushi si nos por a bai bek, si nos por a draai bek. Si nos por a bai bek, si nos por a bai bek, si nos por a draai bek. Si nos por a draai bek. Bo tin e vibe, baby, no cambia nada. Bo tin e style, mami. Awe sí, tabata vibe di J-Ralph Music hunto ku Ori. No cambia nada. E tema saká for di un di tanto canciones tambe ku J-Ralph Music tin den caso ki J-Ralph tremendo tema, tremendo tema mes, parti reggaeton tambe bo ta wak den e tema kinan. Danki, danki, danki man, really appreciate it. Y esaki ta un di e temanan mi a cuminsa echt, echt experience like buscando ki kiko ta J Ralph. Dus mi sa ken ta Jefferson, pero J Ralph ta e alti. Dus J Ralph ta mane, ok, esei ta e guy ku ta hasi muziek, dus mi tin ku kuminsá buska e richting like ki ta e vibe mi ke bai, ki kiko mi ke trese dilanti den e kantikanan en so. Dus esei tabata un di e kantikanan mi have a lot of fun like producing, graba tambe i shout out hopi grandi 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 pa Nigel Maduro, dus Nigel Dreams. Ku ta e mix engineer pa e kantika aki. Esun tambe ku a link me up ku Ori tambe pa e kantika aki. Tremendo, tremendo mes, sigur un, uh, un super nice release. Mi tin dos mas pa bo aki rato, pero ban conversa un rato, J. Ralph, pa um, Jefferson. Oki mi tin un conversa ku Jefferson un rato. Bo struggles ku bo ta tin pa lokual ta up and coming. No sa ku pa bo kuminsa uh, komo artista e no ta fácil. Cuéntanos un poco, um, quizás e struggle ku bo tabata tin cuminsando of tumando e durf tambe pa por produci música y eventualmente saca canción a manera esaki. Dus un poco di mi experiencia cuminsando, pa tur hende ta bai e ta diferente. Dus pa mi personalmente, dus m'a cuminsa from nada, dus di no tin niun computer pa produce, di owning computer pa produce, dus E no ta algo fácil ora bo ta mane 12 aña bo ke hasi muziek i bo a kabi yega den un pais ku bo no konosé niun hende i di baina bo ta komprendé e idioma. Dus pa bo logra algo asina bo mi mester a si a a fia kos di hende. Dus mi ta kòrda bon bon mi a fia computer di un amigo di mi e mesun E mesun guy ku yama Yoli ku a inspire mi pa toka piano. E mesun persona mi fia un computer di dje. Ma kibra e computer. Dus mi ta produce ma fie y e computer a daña den mi man dus. Ah, y como un un friend di mi en bes di get mad el a bai fia computer di su ruman homber pa trese fia ami pa mi por a sigui ku mi work. Dus Y esey tambe ta un cos cu a push mi un tiki mas forward paso hendenan asina ta mane mane mi bisa dus si un hende ta wak algo den bo me den den bo persona of otro mas cu un hende ta wak. Dus there's something there. E por ta bon of malo. Dus bo tin ku purba di wak bo mes den un otro forma, kon otro hende ta wak bo. Dus. Korekto. Ora bo ta papia di un hende asina, dus bo tin diferente forma di invest. Ora bo papia di investment, hopi hende ta pensa di riba plaka, no? Pero bo tin investment di tempo, bo tin investment di talento, bo tin investment di asina tanto kos. Dus personanan ku eigenlijk yega na un nivel di, hey, bo sa kiko, ah, kisas bo tin un struggle ku e computer, por ta no ta traha mas, hey, tuma un otro kinan. Actually, the investment, de actually di corazón, paso manera ku bo menciona tambe, el a wak algo den bo. El a wak algo den bo, e ta bai investir, lo cual ta bira su mes den bo persona. Dus mi ta historia kinan ta hopi hopi great mes, pasobra kisas e struggle no ta solamente ku un producer of ku un cantante, pero e por ta den diferente, tin deporte ta un struggle ku ta rekerí tambe material. Dus kisas e ta algo ku ta pasando ku mas hende awor kinan tambe. Exactly. I komo lately mi tin un par friends tambe ku ta hasi deporte, dus mi tin un amigo di mi awor la kabi bai Hulanda, Nickenson Paul, e ta ta hunga pa Dakota i tambe pa national team tambe di Aruba. I mi tin Dalvin tambe ku ta hunga pa Dakota, dus ja, dus depo e ta mesun kos den kada kos bo ta hasi, dus investment ta importante. Dus no solamente mani bo por tin e natural talent, pero un investment ku ta mas ku plaka ta knowledge. Dus konosimiento. Dus esei ta algo bo tin ku strive for, no strive pa success, paso ey, success por yega, bo ta successful, pero bo no tin knowledge pa mantene e growth, paso success ta temporal, pero pa bo sigui crece bo mester di knowledge. Paso ey, un hende a yega bisa mi esaki, el a bisa mi, ey, mi por duna bo 1 miyon awoki, bo no ta bai ta millonario. Pero kon bo ta yega ser millonario, bo mester sa e techniek kon pa yega 1 miyon. Dus paso una bes bo yega uno, bo ta bai purba di yega dos. Dus e knowledge nan ki den kada kos, even den deporte, dus tin techniek nan hende mester sa pa por sigui, pa por verbeter e kondishon, tur esei nan tur esaki nan ta knowledge. I den muziek tambe knowledge nan ta mane, ey, mi kantika su manera di mix mester zona un tiki mas mihó. Dus kon mi ta hasi esaki? Dus mi ta un di e personanan ku sa bai otro hende nan session djis sinta pa wak i skucha. Nice. Dus mi no ta bai ku mane, ey, ami ta toka, ah, no, mi ta bai paso mi kier siña. Mi kier siña, mi kier grow mi knowledge, paso toevallig mane mi wak algo básico, mi ta mane, oh my God, esaki nunca mi no lo sa kon pa hasi si mi no bai cerca bo of si por ta e tempo ku lo tuma mi ta mas largo pa mi figure on my own ku djis approach otro hende. Dus knowledge ta key den lokual ku ta e lokual mi ke bai pe. Dus knowledge ta un di e kosnan ku ta bal pa mi hopi mas ku plaka. Exactamente. Bo sa, e ta hopi bon ku bo ta menciona esei. Bo duna e voorbeeld precies, precisamente manera ku e ta. Dus konosementu ta algo sumamente importante i pa den nos kaso tambe ta hopi mas importante ku lokual ta plaka den e kaso kinan. Nos ta bai sigui komo di dos kanshon. Esaki ta bo most recent release. Yes. Esaki ta un collab. Eh? Esaki ta Sí, un collab. Esaki ta un collab. Recientemente mi ta notando ku riba social media bo ta trahando ku hopi, hopi, hopi artista lokal tambe. Aki rato nos a kombersá riba esei. Ban pa Henter Anochi, esei ta huntu ku Creció. Sí. Henter Anochi, esei Huntu ta ku Creció. bo most recent song, man. Bo ta kla pa nos single, nos single los. Esaki ta Henter Anochi. Keda henter anochi ku mi, dushi. Ta bon mi ke tene i primi, dushi. Fara di wapek na, ma kite koi fema, djis ke wabo einan, mami ban. Djis keda henter anochi ku mi, dushi. Mi klechi djis sin bolo. Lo no ta meskos si bo kere do. Una mujer tan guapa. Tin mi corazón bati mane un ataka. Pa bo mi ke para, para kla. Kla pa duna kara i ataka. Keda henter anochi ku mi. Ready wa pick na, makite ko'y fema. Just get wa bo ay na, mami bang. Just get down there noche con mi, dushi. Algo que fluye criado. Baby, a mi cupo, nos dos lopo, trajo un mundo. Mi bua que pinta, mi no sabe si voy a realizar. Van traha memories, babe, pa bo remember me. No ni purba by miss, baby, no está meant to be. Y si nos cava, baby, mi no quieta enemies. That's my bad, that's my bad. Avec toi, je vois toute ma vie, babe. C'est comme le monde se bouge en slow-mo. Et t'es ma reine. Avec toi, je vois toute ma vie, babe. C'est comme le monde bouge en slow-mo. Hey, Jonancita, henter anochi no mi tin, nos mester lanta paro rato aki. Keda in Canción canción ta grita me. J Ralph canción ta hopi bon mes. El a subi den e top 20 tambe. Sí, algun dank. siman pasa. Tremendo, tremendo release mes. Henter anochi esey ta bo mas recien, correcto? Sí, mi mas recien. Tremendo, tremendo. Ban a, ban conversa un rato riba e parte di collabs cu bo ta bezig cune tambe. Riba social media, nos wak, bo ta share reels, bo ta share tanto artista tambe cu bo ta trahando cune. Con e sentimento ta pa collab tambe cu mas artistanan local? Bo sa e ta hopi importante bisando prome cu mi which ta e tema ta hopi importante mane pa un artista pa collab cu otro hende. Paso mane mi a bisa knowledge mane conocimiento ta importante. Correcto. Pero conocimiento bo no ta e pa dor cu bo ta buscando bo so tambe. Bo tin cu ta willing pa otro hende Ey, lucia bo di un forma of otro di otro cosnan tambe y collab cu artistanan nobo, mane bakabi menciona mas siña a lot more, dus mas siña, ey, mas siña, ey, por ta mi tin cu sinta un rato chill, scucha otro hende nan idea, cu ta hopi importante. Exactamente. Dus no ta mane nos ta bay work y think, thinking, ey, ami ta the man. Nope, nope, nope. Ora bo ta collab ku otro hende, ta dos hende su tin ku yega pa forma e pida bolo ei hasi bira uno. Correcto, correcto. Dus bo tin ku willing di laga otro hende hinka nan insight, nan knowledge den e kos pa pa e zona, pa e bira un joint venture. Exactamente. Exactamente, nan bo tin full razon tambe. Collabs ta hopi importante pa crecemento, bo sa un ta yuda otro, vooral den e arena local, no. Ayera, bo ta seca mi un rato, nos a conversa un rato riba e artista Niño Divino di Hulanda. Esey ta djis un nomber, e guy Winkler akinan, esey ta djis un nomber cu ta zonando hopi bon mes den exterior, pero bo tin Nicole Manzo, bo tin Tribal Kush, Alimar, bo tin asina tanto nombernan cu eigenlijk ta afo cu nos tin cu eigenlijk pensa asina, ok, maybe si nos traha hunto nos tambe por bai, nos tambe por yega ya banda, unda cu bo ke yega awendia door di e era digital tambe. Gerald Music, ban combersa un rato riba e futuro. Kico ta locual tin mas pa bo prome ki aña kinan caba? Prome ki aña ki caba mi Mi ta plan di los dos of tres tema mas. Ok. Dus mi tin algo coming real soon. Dus next week nos a comienza e face di e prome videoclip. Dus. Este bo prome videoclip, right? Prome. Wow. Eta, eta, eta zona mi exciting. Mi ta hopi Prome excited. tema con un videoclip. By the way, maar escucha tema tambe un par di bianto. Mi ta sinti que tin un nificacion hopi hopi importante pa. Sí. Dus e tema, mi por papia un, mi ta bai papia un tiki over di tema. Dus e ta algo ku mi ta kere mayoria di nos hendenan young of, bo no mester ta young, pero si bo sa sali en zo bo lo experience at some point den bo lifetime. Dus, y e ta algo ku mi ta kere hopi hende por ay mane sinti na mes na kaso manera di bisa. Dus Ku e tema. Ku e tema. Dus bo ta mane, hey, I've been there. Of mi ta pasando den e momento aki. Dus e ta un tema ku mi ta hopi excited. Kon yama e tema? E yama Un Rato. Un Rato. Kuminsa pensa riba un rato. Sí, Kuminsa pensa un rato. Djis un rato. Visualize. Un rato so. Un rato so. Pensa Pensa un rato, just pensa un rato. No, tremendo. Esei ta nifica cu tin mas produccion tambe tipo cu ta bay sali. Esei ta sumamente great. Collabs of esaki nan ta produccionnan di bo mes so? Sí. Esa un rato ta produccion di mi mes so. Dus, y mi tin cu stil bisa masha danki tambe na Mastof, dus Darwin, cu ta un producer tambe cu Darwin tambe, sí, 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 sí. Cu nos a collab tambe riba un production last year. Y lately nos ta bezig ta spend un tiki mas time cuminsa collab cu otro tambe. E ta un super chill dude, fun pa collab cu ne tambe. Y mi no por keda sin menciona Cloud. Si mi tin hopi nomber di menciona. Everly, dus tur e personanan ki ta hendenan ku ta fun pa collab, no solamente fun pa collab tambe, ta hende mi ta siña tambe di nan. Di nan, claro. Mi ta siña tambe di nan, dus. Y by siñando bo ta, bo lo get better. Y Of course, of course, of y esey course. ta semper ta e goal, dus nos ta bay reach success un dia den Dios, den ku poder di Dios, pero e crecimiento te lo cual mi ta enjoy hopi mas paso esey mi ke mi ke dedica hopi mas tempo get a lot more knowledge y buscando mi taste artístico. Bo sa, e ta, e ta, e ta great ku bo ta menciona asina, ku bo ta pone tambe e parti di e proceso prome ku bo yega unda ku bo tin ku yega. At the end of the day, si bo ta papia di conocemento, di knowledge, esei ta e parti. Esei ta e parti di no, e tur, kisas e ta bai bon, kisas e no ta bai bon, i tur eseinan ta eigenlijk kone ku bo ta siña tambe for di dje. Gerald, nos tin un tema mas, prome ku nos clausura tambe, e bo wak kon lier tempo ta bai, no ma bisa, Tempo bisa, ta tempo ta bula. ta bula sa. Nos tin Wendy. Wendy, Wendy. un di bo temanan ku lokalmente a kana básicamente tur kaminda. Sí. Den e caso. Laga nos bai pe awa, nos tin ku toka Wendy, despues nos tin e closing tambe. Ya nos aki ta Wendy, J. Ralph Music. Na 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 yeah. Kibodi nos dal un bok yege Wendy's. Yege Wendy's, yege Wendy's. E mucha dushi sweet mas ke candy. Mas ke candy, mas ke candy. Ta djis pa un rato ma. Pa mi ku mi sunchi ma. Karisiaba si dushi ma. Karisiaba si dushi ma. E mucha di e kia yega Wendy's. E dal mi ku e look mi ta ready. Awe nochi e no kia mi ta friendly. Awe nochi e no kia mi ta friendly. El a park su Bentley, ma bay ma jetney. Mi sa ken gusta mucho lia. Sigui dale slowly, sinti el e worthy. Mi sa ken gusta mucho lia. Mi sa ku nos a flow di bon vibe, bon vibe. Claro mami, tú tienes el flow de mi life, bon vibe. Ki body nos dal un bok yege Wendy's. Yege Wendy's, yege Wendy's. E mucha dushi sweet mas ku candy. Mas ku candy, mas ku candy. She told me that she like being on top. Na di papiamento mes e ke long talk. E di mi ke wada mes mi ke hook up. E di mi ke wada mes e ke hook up. Si te doy un besito Te doy ma, un besito sentimiento ma. nan dushi ma, cariciaba en el carro ma. Yeah. Ki body nos dal un bok yege Wendy's. Yege Wendy's, yege Wendy's. Hey, sí, tabata Wendy. E poco a poco nos llegando na e parte final. Time goes by when you're having fun, J. Ralph. Keremi. Eta, esaki Wendy, otro mas di bo cancionnan. Bo tin, bo tin hopi. Bo tin un album completo tambe cu bo a saca. Dus, kiko ta intencion? Bo ta bay saca mas, mas album tambe? Esey ta intencion, paso mi no sa si, si bo por a ripara lately cu Tur hende ta sacando album. Sí, sí, sí. Mane singles ta singles ta bon pa keep on doing music, pero album ta mane ta tuma Bo ta hopi compila mas- un journey. Sí, e ta un journey Sí, sí, completo. sí, Bo tin ku hiba tur hende mane de eh, di A te na Z. Dus e ta un poco mas difícil ku un single, paso e ta hopi e ta hopi mas time consuming, a lot. Paso es mi no ta gaña bo, mas saka mi primer album Ma duna respect na tur hende ku ta saka album, bisa bo berdad mi no lo make it si no si mi no haña un par hende ku a yuda mi along the way. Dus e beat Wendy tambe ta un beat ku ta un collaboration tambe. Okay, okay. Nos ta tres producer riba dje. Ami ta e co-producer, e dosnan ta na Hulanda. Un di nan yama Miguel Maduro, ku produce Miguel, Miguel. I e otro persona yama Juni, ke ku e descansa na paz, dus ku a fallece recently e aña aki. Dus e tambe tabata un di e o e producer den dje i ami tabata co-producer. Dus mi no a hasi mucho hopi, pero mi a laga nan. Hasi nan cosa. Pasobra nan letterlijk text mi bisa mi, ey, mi tin algo pa bo. I mi tabata den skol. Ma kon warda pauze yega, Spijbel bai casa. Kore bai, traha Kore muziek. bai casa, ja, mi Eh, no ta algo bo tin ku hasi mucho nan. Dus, Ai, ai, but you gotta do what you gotta do. Den caso que. Sí, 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 sí. I Tremendo, tremendo mes. Nos ta llegando na e parte final, J. Ralph. Nos tin e hora exacto di 5 ora mas 59. Pa último, por último, bo mensahe na e up and coming talents nan tambe. Tur esnan ku kisas lo kier traha muziek of lo kier traha arte. Bo mensahe kortiko, pa asina nan por inspirá nan tambe. Mi promé, promé, promé ta stay humble. Esaki ta sumamente importante. Doesn't matter ki parti bo ta den bo journey, stay humble. Paso hende mester di hende. Dus nunca pensa ku hende no mester di hende. No matter si hende dal bo bou si of no, hende mester di hende. Esei ta e truth. Paso meskos ku Bo mester di bo listenersnan, a nan mester di muziek pa skucha. Dus, por ta nan no mester di bo muziek specifiek, specificamente, pero kon nan ta bai mester, nan ta bai kier skucha abo ta nan tin ku gara un vibe ku bo persona, i nan ta bisa, ey, I like that, esei ta un hende mi kier skucha. Dus, semper stay humble, next ta seek knowledge. Prome ku Seek plaka, buska knowledge ku ta importante paso ku knowledge bo ta kria hopi mas plaka ku ora bo Sike bai plaka di sik bia. sike Sí, sí, plaka sí. di bia paso e knowledge ta mantene bo un tiki mas stabil. Ok. Dus vooral den e day and age ku nos ta bin bibando ku tur kos ta super expensive. Dus ora bo tin knowledge e ta yuda bo hopi. Dus esei i Un di esunnan mas importante ku mi ta bisa mi mes constantly ta e tresnan, nan ta, mi ta vèld'é nan den tres pero nan ta un kos, nan ta un solamente ki. Dus e ta fe, dedikashon i akshon. Dus semper tin fe den lokual bo ta hasiendo pasobra una bes bo pèrdè fe, Ya, you gone. Pasobra dedication ta, wak, a di, den kuminsamentu tur kos ta kuminsá den disiplina. Dus, pa algo pa bo tin dedication, bo tin ku bira un disiplina. Dus, disiplina ta lead na dedication i dedication ta bai lead na desire. Dus, ora bo ta asina dedicate na algo, e, el a biko, el a bira un desire, dus, una bes bo no hasié, bo ta mane, ey, Mi no ta feel comfortable mane una bes si mi keda mane un siman mi no bai studio mi ta mane ey. Algo ta missing. Algo ta Falta missing. algo. Falta algo. Yes. Dus i laga bo dedication trese bo accionnan. Dus ah bo i esei ta sumamente importante paso bisa bo bera bisa lanta varios bia bisa bo sa mi ta bai give up e muziek just get un regular 9 to 5. A lot of time, mi ta bisa esei. Pero mi ta asina dedicated den loke mi ta haciendo ku mi no ta follow through esaki. E ta bon pa tin doubts, pero e no ta bon pa laga doubts bira bo center of attention den bo mente. Dus laga bo dedication guide bo. Doubts ta keep you away from hopi kos tambe ku por ta bon, hopi kos ku por ta malu. E ta bon pa tin doubts, pero e no ta bon pa bo keda duda tur biaha, tur biaha, tur biaha, tur biaha. No, bo tin ku bere, bere dedication, bere self-esteem un tiki mas pa bo por ta manera bo sa un tiki mas stabil as a human being. Paso bo mester por kere den bo mes pa bo sigui bai dilanti. Dus, Prome ku tur hende kere den bo, bo tin ku kere den bo mes. Dus ami den mi journey ta diferente ku kualke otro hende su journey. Hopi hende a kere den mi, hopi mas prome ku ami a disidi kere den mi mes. Dus esei ta algu, p'esei la tuma mi hopi tempu pa mi por logra algu chikito. Paso kualke kos bo ke logra, bo tin ku kere den bo mes. Bo tin ku say, ey, lanta awe bisa, ey, mi por. Sigui. Si bo ta den deporte, bisa mi por. Nice, nice. Si nice. bo, whatever you do, bo ke algo pa bo futuro, bo tin ku tin e drive pa bo sigui pusha. Paso, una bes bo ta haciendo algo bon pa bo mes, tur kos malo ta bin. Ta bin dal bo kon den bo kara, kara mane asina, pa! Dus, lokual ta mantene bo going, ta bo dedikashon, bo fe den bo mes, bo ta lanta mainta, bo say, hey, I have to do this, I have to get better, I have to do, to be good at this. Mi tin un objetivo, dus ami ta spend hopi tempo den studio, mi ta spend a lot of late nights, pero mi ta, mi ta spend nan ku un objective, tin un lugar mi ke yega, mi tin un meta, mi tin un vision. Dus, y esey ta e conseho mas grandi mi por duna cualkier hende, ta fe, dedicacion, accion. Nice, nice, nice. I love it, man. Danki pa acepta nos invitacion como nos prome local artist highlight. Tabay di mas tambe di e seccion kinan. J. Ralph, all the best. Nos tabay keda pendiente pa lo cual te mira bo new release. Nos tabay topa un bes mas aki na Mesa Cool FM pa nos por launch tambe lo cual ta bo siguiente cancionnan. Thank you, man. Danki pa having me. Y guys, pasa un feliz tarde. Y si bo ta sali pafó, pone sunblock paso ta hopi calor. Thank you, man. Hey, Jonas, zita pa J, zita ta J-Ral Music. Nuestro media edicion di Artist Highlight cu e enfoque riba nos artista na local. Otro semana nos switch back pa e Artist Highlight Internacional. E semana despues.